Коронавирусимӕ баст уавӕры тыххӕй адӕмӕн ӕмбарын кӕнын хъӕуы, хӕдзары бадыны фӕтк куыд ахсджиаг у, уый. Уыцы куыст специалисттӕн кӕнын хъӕуы бӕстондӕр. Уый тыххӕй ӕрныхас кодтой оперативон штабы ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ӕмбырды Битарты Вячеслав мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы гвардионтӕн се мгуыстады фӕдыл ракодта арфӕйы ныхӕстӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй хӕдзары чи бады, уыдонӕн Куадзӕны бӕрӕгбон аргъуанӕй арӕзт уыдзӕн онлайн-трансляци. Карантины рӕстӕг скъоладзаутӕн хойрӕгтӕ ласыны хъуыддагмӕ дӕр хъӕуы уӕлдай ӕргом аздахын. Сейчас школы не учатся. Но у нас есть льготники, были льготники, которые вы бесплатно кормили. Самое главное, чтобы эти люди, сейчас вот город это делает, я знаю, они рассылают эти продукты этим семьям, и они их в любом случае получают на своих детей. То же самое и в районах осуществите. Малоимущим, тем, которым мы должны были детей кормить бесплатно, вы набор этих продуктов отдайте.